Bapak nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak Teungku, hati-hati Teungku. Ilôn siap membela karena pakon bèk meupaké ulama, sabab ureueng pemahaman salah, baroesa gampông lôn nyoe baroesa lôn peugah kejadian. Di ureueng nyoe, nyoe keuhinoe dakwah ureueng Islam di mana-mana nyoe keu sabab Teungku. Ma ureueng han geupatéh lôn peugah sabab i Kasem awak meukat ubat nyang meunan geupeugah. Ureueng cit sesat dipeugah lôn. Sesat Kasem. Inoe ma lôn pesantren Samalanga nyan kon asrama ureueng laén Teungku nyan. Atra dunek lôn Teungku Haji Hanafiah. Geupeukawen aneuk ngon Abu Nadib ureueng Samalanga. Ureueng-ureueng Jeunieb, geuhnyan yah geuh Jeunieb geumeukawen u Samalanga ayah Abu Adib, rayeuk di Samalanga di Abu Labuan Haji, di Kandang. Geumeukawen aneuk lunek lôn ngon geuhnyan. Aneuk Abu Adib meukawen ngon Walid Hasanun uroe nyoe. Walid Nuh Samalanga peurumoh jih aneuk Gurée Jalai. Gurée Jalai apa lôn ilôn nyan. Awak nyan Bulkaini ban Aceh ketua Taliban, Abang Pasar dan lakèe Bulkaini ban Tanjongan Samalanga. Nyan aneuk peurumoh lôn, nyang pat Yahmin Cot Rueng nyan. Meuribèe droe murit Yahmin nyang pat Cot Rueng. Nyan ma jih along. Lôn mantong lam keuluwarga Abdul Muthalib, walaupun lôn Abu Lahab, Teungku. Bapak nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn, ya peugah, nyan sesat peugah karena politik sagai, Teungku. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn, lôn peugah hana pernah geupatéh lé ureueng. Nyan baroesa i gampông. Beda ureueng geubang, asai ca ka geubang, asai ca ka geubang. Makin ramé ureueng inong jak meuteraweh, makin panyang ca-e lé geubang. Mam ban-ban meuteraweh ka ramé ureueng inong jak meuteraweh, ya. Makin panyang-panyang ca-e lé geubang. Bak malam keupeuet lôn peugah ilôn, nyoe malam nyoe lé neubang kan. Neumeuseulaweuet mantong keu Nabi, bèk neumeuca-e. Meunyoe hana tem seulaweuet, dang trok ureueng neuduek keu sagoe meulasah, keupeue neumeuca-e lé leubang. Ubé raya geumeusu Teungku Imum. Pane ca-e nyan? Nyan ka ileumèe, keu nyan peugah-peugah ca-e keu Teungku Imum. Nyan ka dawa lôn ngon Teungku Imum. Padahai peumahaman Teungku Imum lôn hana nyan lagèe nyan ileumèe, lôn peugah ca-e putra jih lôn peugah meunan. Asai lé geubang sabe-sabe geukheun, seutia that-that Nabi Muhammad. Dia cok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Lôn peugah nyan ca-e, Teungku Imum lôn peugah ileumèe. Meunyoe lagèe nyan ileumèe, uroe akhirat geupeusapat ureueng lam blang padang mahsyar. Geuhôi malaikat geuhisab geupeuriksa. Hasé peuriksa malaikat, inyoe ka tiek nuraka. Geumat bak punyueng lé malaikat, geutiek nuraka. Beudôh Nabi geuarung, sabab seutia that Nabi ka geutiek geuhôi nyan. Meunyoe lagèe nyan buet Nabi, keupeue malaikat? Kon geupakèk Nabi mantong uroe akhirat, Muhammad keunoe lagèe. Nyan awak payah cit toh-toh lam nuraka nyoe. Sikalon ju, bèk geujak tiek keudeh teuka rhot nyan ngon dudoe. Kon geuh peupakat ngon Nabi bèk dua goe keureuja lôn peugah ilôn. Jadi kheun Teungku Imum balom kon lagèe nyan teuma. Nyan keuhinan dawa ureueng Islam. Hana paham. Lagèe nyan, tapi kon nyan. Lagèe nyan uleue ka itée na, nyan, trok nyan nijok bak awak nyoe keudeh. Lôn peugah ilôn, lôn peugah, Abah Pastor sekalian, lôn peugah ilôn meunoe Teungku. Lagèe nyan tapi kon nyan. Lagèe nyan tapi kon nyan. Lagèe nyan kiban cit. Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka lôn peugah. Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Nuraka jahiliyah. Ureueng maté lam jahiliyah wajéb tamong nuraka. Geucok ureueng saboh-saboh lé Nabi geutiek lam syeuruga. Nyang ka syeuruga Islam. Islam seulama seujahteura. Ureueng maté lam Islam wajéb tamong syeuruga. Nyoe ureueng paya malam nyoe maté mamandum, mamandum wajéb tamong syeuruga, maté lam Islam. Jahiliyah nuraka, Islam syeuruga. Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Geucok ureueng geutiek lam Islam syeuruga. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita, toh apui tutong. Irom ngon batèe, irudah ngon geuneuhe, diancam dipoh maté, dituek èk ngon keunan bu, jipoh patah igoe. Hana geupeurumeung nyan lé Nabi, geutanyoe geupeuseulamat saboh-saboh jahiliyah dan jahiliyah keu Islamiyah, dari nuraka keu syeuruga. Nyoe lagèe nyoe barô beutôi. Meunyoe peumahaman geutanyoe seutia that-that Nabi Muhammad, ya cok umat lam nuraka, apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Ka jeuet pajoh inong-inong gob, pajoh hana peue, geucok Nabi uroe akhirat, na gobnyan peue yo na teuma. Nyan nyoe meunan ileumèe Teungku. Nyang beutôi tapeupahan tông-tông janggot ureueng nyang pai ileumèe peulimang baroesa, ya bukan Nabi balong. Lam yazal lam katuta mutlaqan abada, wa mata sa'a ba'as lam fi mada zamani. Nabi hantom geumeuleupah malam uroe seulama-lama, meuseumeungon Nabi bitan bak jameun seupanyang masa. Nyoe teubri pèng 5000 keu dayah dua balong. Meunyoe keu dayah peulimong meusiploh mita jok, teuma lôn tanyong pakon Nabi hana geumeuleupah. Oho, meupeugah nyan, Teungku. Biak peurunoe ureueng rasa sagoe Nabi hana geumeuleupah, inong-inong balèe ka jeuet jihafai gara-gara gobnyan. Tapi gobnyan pih hana geuteupeue peue jeuet Nabi hana geumeuleupah. Berarti hana geupaham ilmu geubaca lagèe meutuléh. Cuba paham, cuba dipaham ban. Nabi hantom geumeuleupah malam uroe seulama-lama. Meuseumeungeup Nabi bitan bak jameun seupanyang masa. Ureueng meuleupah, ureueng teungeut. Ci paham kan nyang teungeut nyang meuleupah? I Nabi peue jeuet hana geumeuleupah, jangankan teungeut, meuseumeungeup geuh hana, kiban keuneuk meuleupah di 24 jeuem jaga. Bukti Nabi hana teungeut, wa qalbuhu lam yanum, até Nabi hantom teungeut nyang na teupet aneuk mata. Teuma teupeu aneuk mata kan teungeut, meunyoe neupeugah teupeu aneuk mata teungeut, uroe Jumat jak pucôk alu jak trok ureueng buta, bubuet ulèe teungeut-teungeut nyang mupok gob-gob. Rasa kurai Teungku, nyang keujeuet 'oh tapeupaham ileumèe beungèh ureueng, nyoe keuh inoe dawa bèk hana teupat, sabab hana paham dalam teubaca. Nyoe mari lôn peugah, nyang keujeuet lôn barosa kan jihôi u media. Lôn peuet goe hôi u Banda diwawancara lé awak media sampai populer dan lôn trok Malaysia ban saboh nyan. Gabuk ureueng dum Teungku Kasim, profesor macam peugah toh Teungku Kasim, na pakat lôn ék keu DPD, kali nyoe nyoe calon droe keu DPD. Ubit mantong keudeh lôn jak upiôh-upiôh. Boh lôn peugah ilôn. Ini meunyoe kana politik, jak sikula politik ilèe lôn peugah bèk lagèe nyang kana. Kirém kumanang BTM keudeh u Jakarta phôn pemilu. Bikin bukan BTM ureueng bela rakyat Aceh. BTM. Apa-apa jak kirém lôn Banda. Kejak sikula S2, kejak SD ngon SMP. Apa-apa ikam S2 keudeh Singapura, ya cok. Kejak ke sampai lôn ibu cok S2 tengok. Apa-apa nyan takirém keudeh, kirém lé Haji Uma barosa. Apa-apa nyoe keuneuk piléh Haji Uma keu gubernur. Haji Uma nyan kon bansa Aceh, beuneupatéh lôn. Nyan Surya Paloh pengaruh luar biasa di Jakarta. Tapi meunyoe itamong calon droe DPR bupati hai piléh di Jawa. DPR dan bupati, presiden di Jawa tetap Jawa nyang piléh. Nyan Haji Uma nyan teupeu kon ureueng Aceh nyan bèk salah. Sudirman, Jawa Tolek nyan. Teuma kana ayah nyan asal memang teukapu nyan. Nyoe Haji Uma ureueng sini, pikir adoe Jawi di ureueng nyan. Bapak nyang keujeuet ureueng Aceh sampai peumat leugob Teungku. Lôn lakèe meu'ah bang, hana patéh ureueng Aceh jak Amir Rais keunoe Aceh. Kui peugah lé Amir Rais. Ini rusuh Aceh salah pemerintah pusat. Rusuh Aceh salah pemerintah pusat ini. Geupok-pok jaroe lé ureueng Banda Aceh, teunang that ka ikheun pemerintah pusat. Até geuwoe, ijok, até woe Amir Rais, jok rincong gaboh. Tanda tangan buah tanda mata ureueng Aceh keu Amir Rais. Sabab ka item peugah salah pemerintah pusat, pok-pok jaroe. Hana geupike lé ureueng Aceh budok, jipat iduek bak punggong kan bak pusat cit Teungku. Jipeugah lé jih salah pemerintah pusat rusuh Aceh. Jipat iduek bak punggong kan bak pusat di Amir Rais nyan. Sedangkan jih ketua MPR di Banda, di Jakarta, peuet presiden jih. Ureueng Aceh sampai lam keadaan peungeut-peungeut. Sabab nyoe han tem ileumèe. Nyoe lôn peugah bèk lé lagèe nyoe cara seumike beuna. Peue tujuan jipeugah nyan Teungku. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak Teungku, abak bansa lôn barosa jihôi u Banda peuet boh media, wawancara lôn. Masalah Aceh nyang baru lôn peugah lagèe lôn, lôn teupeue ileumèe sampai peugah ipeue bau YouTube sampai trok Malaysia, sampai trok Jakarta. Lôn iwoe Lah Putéh keunoe, Lah Putéh mantan gubernur awai. Iwoe keunoe di bak hotel pai Banda Aceh, telepon lôn, Teungku lôn jak keunoe lah. Trok lôn u Banda Aceh bak hotel OSIS ka icok kama keu lôn. Nyoe 2 malam Teungku ék-ék pajoh-pajoh inoe. 2 malam, 800 ribèe seumalam. 2 malam 1 juta 600. Pre makan lôn tuan Teungku inan. Luwa ijok péng 3 juta. 4 juta ijok péng. Dudoe ijok 1 juta keu minyeuk moto, ijok full 3 juta. Ada meudeh peuék bak hotel. Keupeue ya peuék lôn bak hotel? Ijok péng nyan siutai. Teungoh ijok lom keu lôn. Salah lam brok nyang keudroe tu. Ya bayeue hotel 1 juta 6. Abah nyan icok lôn, ipakat lôn jak pidato keu Jakarta tanggal 29 buleuen 1 barosa. Singoh ikirém keu pesawat meunyoe ka jadeh. Rupanya trok keudeh ka Omikron. Ka hana jadeh. Nyoe barosa iwoe lom, abah peusai ya bantu breuh keudeh Peunaron Lah Putéh. Ihôi lom keudeh u Langsa. Ijok péng 1 juta, ijok breuh limong boh sak. Abah peusai keu lhèe bak Teungku. Lôn tuan nan ka trok bak banyak. U Medan ihôi lé Aceh Sepakat. Iyue peugah haba keudeh u Medan bak Aceh Sepakat Teungku. Trok keudeh tamong u Binjèe. Trok Binjèe cok geusambot lôn lé Pak Ainur. Keunan u Binjèe geupuwoe rumoh seumayang Maghrib, seumayang Pak Ainur nyan 10 boh rumoh sakét teubeusa di Sumatra, Bidari atra geuh nyang mandum Darul Zikri. Pesantren teubeusa di Sumatra atra geuh nyan di Langkat. Apa geuhôi lôn geupuwoe rumoh, rumoh pajoh bu seumayang Maghrib, seumayang Isya, geuyue tausiah 20 menit keu panitia dakwah singoh. Na 20 menit, 30 menit lôn peugah haba. Geucok lôn geupeuék moto jak intat bak hotel Grand Jamé keudeh. Geuteubiet geuh nyan bak hotel, geutreun bak hotel, geujok amplop. Oh noe seubai amplop meutuwah nyan, nyoe oh noe panyang Teungku. Ban tamat meuri keudeh brat Teungku. Apa-apa, keumangan geuteubiet nyan lôn kunci pintoe, lôn plueng jok amplop. 10 juta meutuléh péng, péng saboh ikat 10 juta. Mang geutanyoe hantom taeu péng ka ié labuk dirong, bak sidang meugalak raya nyan. Apa-apa singoh ya peugah haba keudeh u Seumbahé, Lalu Aceh Sepakat ibi péng lé 5 juta teuk. Ureueng Aceh jipeugah haba u luwa. Sabab jipeugah lé awak nyoe hana jipakèk basa ipai ureueng nyang teumeu. Dia sabe lam keadaan peungeut, hana jok aneuk beusikula jeuet keu kafé geupeugah. Oh kafé bangai ureueng baru geupeugah sikula ureueng nyoe teumeu. Kon ka geuran, oh nyang baroesa hana jipeutrok basa ipai. Nyang basa ipai nyoe basa bansa, saban-saban teurimong geunaséh teungku ka hana jipakèk basa ipai. Sampai ngon ureueng nyoe ureueng Aceh hana leupah dakwah keudeh u Medan teungku. Bola simpan keunoe teungku, jadi hana leupah lé hana jibasa ipai. Nyoe barô geumeurunoe bacut-bacut ureueng hana jiteupeue lé kon. Siuroe seupôt lôn preh droeneuh di hai, siuroe seupôt lôn preh, siuroe seupôt lôn preh. Basa Aceh. Geubalek keu basa Indonesia teungoh meurunoe basa Indonesia. Siuroe seupôt basa Aceh geubalek itu satu hari gelap saya tunggu adik. Satu hari gelap. Hana jiteupeue lé kon, geupike siuroe seupôt. Hai siuroe seupôt, satu hari gelap basa Indonesia. Ba seupôt kon gelap. Hana jiteupeue lé kon, teungoh ini ureueng dai peugah haba. Satu hari gelap saya tunggu. Ya, hana jiteupeue lé kon.